Arkadaşlar size bir önceki videoda Space'i ve Shift'i, Enter'ı sökemediğimi söylemiştim. Bunlar da stabilizer olduğu için, yani şuradaki boşlukları alabilmek için içerisinde stabilizer var. Bu yüzden çıkmaları biraz daha farklı. Birkaç araştırma yaptım. Şimdi nasıl çıkarılacağını göstereceğim şöyle. Birazcık daha güç, yani bunlar biraz daha sert ama gördüğünüz gibi bu şekilde çıkabiliyorlar. Aynı şekilde buradan da alıyorum. Biraz zor çıkıyorlar ama çıkıyorlar. Yani stabilizerleri biraz sert tutuyor. Özellikle bakın burası mesela gelmiyor ve geldi. Bunlar orijinaldekiler. Bu da şimdi takacağım space tuşum. Zaten bunlar uyumlu oluyor gördüğünüz gibi. Aldığınız zaman keycaps'lere dikkat edin. Her orantı için ekstra olarak veriliyor. Oturtuyorsunuz ve RGB ile beraber şimdiki görüntüsü bu şekilde.